Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, sope denga sialoken Kata Dibata i bas wari Minggu si badia enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami i bas AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Puji-pujin si meganjangna isehken kami man baNdu, o Bapa, i ja malem kel ate kami, meriah ukur kami, sebab tetap iarak-arakNdu kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Sekali pe Tuhan tangkas mataNdu natap ngidah kai si terjadi bas kegeluhen kami bas paksa si genduari enda. I ja virus corona sangana melanda doni enda, terlebih bangsa ras negara kami. Tapi bujur ka ning kami man baNdu, Tuhan. Wari lepas wari banci bentasi kami. Seh ka maka enggo ka itaruhkenNdu kami ku bas wari Minggu si badia enda lako pulung raduken ras kerina anak-anakNdu, keluarga-keluarga i bas ingan kami sekalak-sekalak. Dage Bapa, kai ka dage ateNdu si pesehNdu man kami bas wari Minggu enda, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu ndengkehkenca. Pake kami kemahenNdu, gelah ngasup kami nuriken kataNdu, rikutken bagi si surakenNdu. KesahNdu si Badia si ngajari kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas wari Minggu enda si jadi renungen man banta bagi enggo iaturken gerejanta ibuat i bas Roma 3 ayat 1 seh si pewaluhken. Nina Kata Dibata bagenda. Adi bage, kai dage lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe. Perlebe, sebab man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage, adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun, aminna gia kerina manusia perguak, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I japa pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam, adi iaduken kalak kam." Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta? Salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sebab adi la kin adil Dibata e, labo banci iadiliNa doni enda. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal, nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka la ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa?" Dage, engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si ncekuraki aku alu ngataken maka si enda me kuajarken. Kalak si enda la banci la iukum bagi patutna. Seh i jenda me sehna kerna Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, selamat wari Minggu man banta kerina i bas paksa si genduari enda. Minggu enda ibabai kita ku bas temanta nina, Dibata e setia i bas padanNa. Tentu perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi ngerana kerna Dibata e, e me kap setia, dingen pe Ia tetap engkelini anak-anakNa, Alkitab enda melala kal nurikenca kerna si enda. Uga Dibata ngatakenca makana Ia tetap mekawali ras negu-negu perdalanen geluh anak-anakNa. Saja ngenca perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa si genduari enda mungkin melala kal kita nungkun kerna keberadaan Dibata e. I ja kin Dibata i bas paksa si genduari enda? Terlebih pe mungkin lit kalak si meragukenca, adi tuhu kin Tuhan e Maha Kuasa. Uga maka bagenda terjadi i bas paksa si genduari enda? I ja kin Tuhan? Bage me mungkin melala pertanyaan-pertanyaan e me kap nungkun kerna keberadaan Tuhan i bas paksa si genduari enda. Senina ras turang, enda me rikutken Kata Dibata si niorati kita i bas minggu enda. I ja tole kita ibabai guna nggejapken kerna keleng ate Tuhan. Bage pe uga Dibata e tetap hadir i bas pergumulen manusia. Dibata e tetap nge setia. Justru manusia e nge si mon-mon la setia nandangi Dibata. Tapi amin bage, Dibata tetap nge setia i bas padanNa. Enda me adi sinen i bas berita Kata Dibata ntah pe si renungken kita i bas wari Minggu enda. Dibata tetap erkeleng ate, Dibata tetap setia, janah Ia labo pernah ngobah i bas padanNa. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, teks enda merupaken sada cerita si panjang kerna doktrin keselamaten. I ja manusia mesti iselamatken. Ras perkuah ate Dibata ngenca dalanna maka manusia e banci selamat. Secara umum, Kitab Roma e me kap sada urean dogmatis, e me kerna keselamaten. Adi sinen i bas pasal 1, i bas sebagai introduce kerna gambaren umum Kitab Roma enda, maka i je iturikenna keselamaten e banci idatken arah iman. Roma 1 ayat 17. Manusia labo banci nelamatken arah perbahanenna. Enda mungkin banci igambarken desken bagi sekalak kalak ndabuh ku bas sumur. Apalagi ka sumurna ndai seh kal bagesna. La mungkin ia banci nelamatken bana. Mesti lit nge kalak si reh guna nelamatken, seh maka banci ia ndarat i bas bahaya kematen si e me tik nari njumpai ia. Engkai maka manusia perlu iselamatken? Jelas kal erkiteken manusia lanai ncidahken biakna sebagai pilihen Dibata. Manusia lanai setia. E maka Paulus nuriken i jenda alu memunculken sada penungkunen lako meteh kerna keadaan bangsa Israel. Kai kin kelebihenna bangsa Israel e? Lit kin ngenda kelebihen bangsa Israel? Arah penungkunen enda situhuna teridah uga i jenda ate maka Dibata ntah pe Rasul Paulus nuduhken uga situhuna keberadaan bangsa pilihen ntah pe anak-anakna. Maka sebagai bangsa pilihen Tuhan, ndube tentu lit piga-piga kelebihen i bas bangsa enda. Lit keistimewan-keistimewanna. Sebagai contoh, ndai i jenda icidahken e me kap, maka lit i bas ia undang-undang Tuhan, lit Taurat, lit ka pe e me kap sunat sebagai tanda perjanjin ras Dibata. Janah kerina enda nuduhken sada uga relasi hubungen antara bangsa Israel ras Dibata. Janah i bas relasi e pe icidahken e me kap uga keistimewan ntah pe sebagai umat pilihen Tuhan, maka Tuhan tetap petandaken diriNa, seh maka lit sada iketen perjanjin pe i je sidah kita, "Aku Tuhan, janah kam e me kap anak-anakKu. E maka Aku masu-masu kam, janah kam pe tentuna taat man bangKu." Jadi guna si e Dibata mbereken undang-undang ntah pe Taurat. Janah em jadi pedoman i bas kegeluhen bangsa enda, janah si em si membedakenca ras bangsa-bangsa si deban. Tapi kai pada akhirna makana icidahken bangsa enda lanai setia? Maka kerina undang-undang ndai ilanggarna, seh makana ndabuh ku bas dosa. Alu kata si deban, relasi si nibangun Dibata ndube, tah pe hubungen antara bangsana ras umatna, enda kerina ceda erkite-kiteken dosa. Cukup nggedang ibahas Paulus i jenda kerna uga manusia si enggo erdosa e. Mulai kin i bas pasal 1 ayat 10, seh ku bas pasal 2, bage pe ku bas pasal 3 rikutken pengogenta, e me teksta ndai Roma 3 ayat 1 seh 8 enda, isina e me kap kerna uga manusia si enggo ndabuh ku bas dosa. Adi iterusken pe e me kap ku bas pasal 9 10 ras 11, i je semakin jelas icidahken keberadaan manusia. Adi ndube lit liturgi mbiring, rusur kal iulih-ulihi kerna keberadaan manusia, e me si enggo ndabuh ku bas dosa. Saja ngenca i bas paksa si genduari enda lanai sibegi. E makana adi sibegiken kita pe lanai, tentu apalagi ka si ndalankenca. Maksud kami e me kai si rusur sibegiken kita i bas paksa ndube e me kap i je i bas liturgi mbiring e kerna pedah sepuluh. Enda mbarenda rusur iogeken ras idengkehken i datas mimbar nari. E me kap isina kerna undang-undang Dibata, kata Dibata, kai si jadi perentahna, kai si jadi larangenna, ola munuh, ola nangko, ola erlua-lua, ola mengga atendu, ras seterusna. Tentu kerina e lit gunana. Memang kita lanai bo iselamatken arah ndalanken hukum Taurat. Tapi kerehen Yesus labo membatalken Taurat. Taurat e tetap denga nge erguna, janah labo ibeneken. Janah sieteh melala kal warisen-warisen iman si mehuli i je. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Paulus nuriken keberadaan manusia. Uga ikatakenna i lebe-lebe Dibata maka manusia e lanai lit sada pe si bujur. Tidak ada yang benar, seorang pun tidak. La lit nari sada pe manusia si pentar i lebe-lebe Dibata. La lit sada pe si ndarami Dibata. Bahkan ikataken maka manusia e kerina enggo nilah i bas e me kap Dibata nari. Adi siulihi e me kap nulih kita kumpak pasal 1 ayat 18 ndai, i je cukup gedang kal ituriken kerna daptar-daptar dosa ntah pe perbahanen manusia e. Si menggambarken cerita e me kap manusia sebagai gambar Dibata e, e lanai lit teridah i je. Rubat, nipu, elem-elem, cikurak, pebau-bau kalak, meganjang ukur, sombong, megombang, pusuhna batu-batun, ras seterusna. Enda penggambaren pelanggaren kai si nicidahken ndai maka nina, lanai lit nina ndai i jenda si benar, lanai lit si payo, bahkan lanai lit sada pe si bujur. Ya. Amin gia mungkin lit pe gelar kalak Karo gelarna e me kap bujur, tapi e pe lanai bo bujur i bas pandangen Dibata. Pernah lit, e me kap sekalak ikataken sekalak perkede, ia sekalak si bujur. Engkai maka ikataken ia bujur? Erkiteken pernah i ja ia mulihken sen e me kap si lebih ibereken kalak. E maka sekali jadi reh wartawan guna mewawancaraisa. Janah kedungenna rehna wartawan ndai adi bage, "Kupoto kam." Tapi kai nina bapanta ndai, "La pedah aku ipotondu, sebab kai kepeken i ja lit e me kap ndehara i bas kedena ndai, janah jelas ndehara e labo ndeharana." Alu e ngatakenca makana labo lit nari si bujur. Dosa istilah i jenda ipake e me kap hamartia. Ertina melenceng, kehilangan arah, melanggar hukum. Ya. Janah i jenda jelas kal icidahkenna ndai i jenda, maka nina, kerina enggo ngelanggar, kerina enggo lanai patuh, lanai lit si benar. Em gambarenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas situasi si bage, sekali pe manusia ndai lanai benar i lebe-lebe Dibata, lanai ia erkeleng ate, lanai ia patuh, taat ras setia. Apakah Dibata e la setia nandangi anak-anakNa? I jenda me Paulus ngatakenca maka nina, Dibata e tetap nge setia. Sebab kai? La atena kita sada pe bene, erpalasken 1 Petrus pasal 3. Janah Dibata e i jenda me icidahken keleng atena. Uga keleng atena nandangi manusia sekali pe lepak lagu langkah manusia ndai. Labo Dibatanta e me kap Dibata bagi katakenlah turi-turin Malin Kundang. Adi ise si salah, ya, jadi batu ibahanna. Adi bage Dibatanta mungkin enggo kerina kita enda pe jadi batu. Erkiteken mungkin sada bagin bagi ituriken ndai daptar dosa ndai, la mehamat nandangi orang tua nina ndai jenda. Mungkin melala kita pe i bas paksa si genduari e kena i bas ayat ntah pe kata Dibata enda ndai. E E maka bagem, Dibata tetap erkeleng ate. Uga e maka carana, ntah pe uga Dibata e nuduhken kerna keleng atena nandangi manusia ndai. Paulus i jenda menggambarkenca kerna keleng ate Dibata e, e me kap i jenda alu menyataken Dibata e, ia tetap e me kap perkuah, ngalemi, ya, sekali pe manusia ndai e me lanai patuh ras taat. Adi sioge i bas ayatna si peenemken, i je ituriken proses e me kap perkuah ate Dibata ndai. Maka ikatakenna je i bas Yesus me ipertemuken antara hukum ras keadilen, antara kasih ras keadilen ipertemuken. Ertina kai? Sada sisi maka Tuhan e biakna e me kap perkeleng, perkuah. Ia mehuli nandangi kerina manusia. Em ertina ia e me kap Dibata si perkeleng. Tapi sisi si deban ka Tuhan e, e me kap biakna e me kap adil. Maksudna maka ia la erngena ate nandangi kalak si jahat ras erdosa, seh makana ia ngukum kalak si jahat. Alu kata si deban, ise si ngelanggar hukum, e maka la banci lang iukumna. Jadi adi manusia ngelanggar hukum, e maka manusia e harus iukum. Janah i bas si enda me icidahken situhuna keadilen Dibata e ras keleng atena e ipejumpaken. I ja e me i bas perkuah ate Tuhan si nggit ia mate i kayu persilang. Mungkin kita pernah megiken kerna cerita Jenderal Shamila. E me sada cerita i bas Rusia nari. I ja pada waktu sada e masyarakat sangana mengalami sada ketertekanen. Lit raja e me kap si la adil, si la bujur, si kejam memerintah, si erbahanca makana masyarakat sangat menderita tupung sada e. Erkiteken si enda me Jenderal Shamila berusaha untuk menggulingken kekuasaan raja si la adil ras si bujur enda. E maka ia merekrut masyarakat piga-piga gelah alu bage banci melawan pemerintah si kejam enda. E maka guna si e tentu la mudah untuk menggulingken e me kap kekuasaan raja e. E maka guna si e ia e me ibanna sada kem i bas ingan i ja ilatih nterem kalak irekrutna ndai. Tapi kai si jadi pada waktu sada e? I tengah-tengah sangana terjadi ka e me kap kiniseran i bas kem ndai, i bas pelatihen ndai, i je ka kepeken lit ka kalak si rulah. Kai e? E me kap perbekalen rusur bene ntah pe ibuat kalak. Situasi enggo ka mesera, tapi lit ka rusur kalak si muatisa ntah pe si nangko tupung sada e perbekalen-perbekalen. E maka guna si e iban Shamila sada peraturen, makana adi ise kari terdat guna e me kap muat ntah pe nangko perbekalen e, ia la banci lang iukum. E maka kenca si e ipedarat me undang-undang ndai. Kenca si e lanai lit kalak si nangko. Tapi sada dua wari ngenca, minggu berikutna bene ka. E maka dungna igargari inen, ise nge enda? Dungna iintip seh maka idat. Kepeken ise si nangko ndai? Ternyata si nangko ndai labo ise pe selain e me kap nande Jenderal Shamila. E maka erkiteken sada e nuntut jelma si nterem man Shamila. Uga dage si ban adi bage? La banci lang kam enggo mpedarat hukum ntah pe peraturen, maka nindu ise si terdat si ersalah la banci lang iukum, mukum dage. E maka bagem, la banci lang singkatna makana nande Shamila ibaba ku tengah. Ieksekusi. Iukum, ipekpeki, iligasi ia. Tapi kai si terjadi? Lenga denga seh piga-piga kali pe reh Shamila, bukana bajuna, seh maka nina, "Ola kam je nande, aku aja iukum, labo kam kari ngasup ngalakenca." E maka Jenderal Shamila me, e me iligasi, guna e me kap nggantiken nandena, gelah alu bage nandena ndai la ndatken kinisuin. Bagem perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Gambaren kai si ibahan Shamila enda, ia nggantiken nandena, e merupaken sada gambaren si ilakoken Yesus guna menggantiken kita. Manusia si seharusna ndai e me kap mate ras iukum ndai erkiteken dosa ndai, igantiken Yesus. Janah enda pe isuratken Paulus, e me kap i bas Roma pasal 5 nina, bahwa kai katakenna je, sewaktu kita masih berdosa, Kristus mati menggantikan kita. Jadi Kristus mate nggantiken kita 2000 tahun si enggo lewat. Tapi amin gia 2000 tahun si enggo lewat, kita lenga tubuh, lenga lahir, tapi e tetap berlaku ka nge man banta. Enda desken bagi cerita ntah pe sieteh obat penisilin si ditemuken i bas perang dunia pertama atau dunia kedua. Pada waktu sede perang nterem kalak infeksi ntah pe terluka. E maka iperluken tambar, itemuken penisilin ndai. Janah arah e me obat si banci nambari kalak luka tupung sede. Tapi obat ndai labo hanya untuk zaman pada waktu perang ndai, tapi obat ndai pe tentu terus berlaku seh i bas paksa enda pe, nambari pinakit luka, infeksi ras si debanna. Janah obat e tentu lit i bas apotik. Janah tentu obat ndai maka banci nambari luka ras si debanna, tentu obat ndai labo sieteh saja nca bas i apotik, tentu situkur. E maka tentu sipakeken, gelah banci malem ras madan. Bage pe, Yesus 2000 tahun si enggo lewat nelamatken kita. Tapi labo berarti makana secara otomatis, lang. Tapi kita pe harus ngaloken Ia, e me kap arah kita iperidiken. Gelah alu bage sialoken keselamaten si rehna i bas Tuhan nari. Jadi enda me ertina i jenda ikataken Paulus ndai jenda, perkuah ate Dibata, grace, pengampunen, grasi. Ya, uga kalak ndatken grasi gelah alu bage ia la ndatken eksekusi ntah pe hukum mate. Jadi enda me maksud Paulus i jenda iturikenna man perpulungen Roma tupung sade, maka lanai lit si banci nyelamatken kita selain Yesus Kristus nari i bas perkuah atena. Si penting dage perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kai dage responta i bas anugerah enda? Dareh Yesus enggo iamburkenna i atas uruk Golgota. Labo main-main. Janah i bas sadenda Paulus nurikenca ndai i jenda, maka ola min siakap anugerah Tuhan e murahen, seh maka lit ka kalak mempermain-mainkenca anugerah Tuhan e. Janah enda ndai banci gambarken i bas Pustaka Si Badia ndai, ikatakenna ndai jenda, lit ka kalak pengajaren-pengajaren si ngajarkenca bage, siban kalak kejahaten ras si debanna gelah alu bage keleng ate Dibata, alu bage dage makana icidahkenna ka man banta keleng atena e. E kalak e me kap gambaren si mempermainken anugerah Tuhan. Melala kang kalak si bage, pemahamen-pemahamen si bagenda rupa. Kristen pajambang nagin. Wari Senen seh wari Sabtu erban dosa, wari Minggu ku gereja kita nasapken dosa. Bage pemahamenna. Erban dosa, kari ma Tuhan ka ngalemisa, ngampuni kita. La bage. Gambaren kalak si mempermainken anugerah tah pe keleng ate Tuhan. Lang. Tapi seharusna e me kap, kalak si enggo gejapken perkuah ate Tuhan, kalak si enggo gejapken Dibata e, si enggo ngkelengi ras setia tetap nandangi Ia, la banci lang makana keleng ate Tuhan ndai ka pe harus ka nge enda si respon ras si balas. Kita ka pe enda setia, setia i bas kai? Ngikutken Ia. Bagi lagu ende-enden, "Mengikut Yesus keputusanku." Kuakap sieteh kisahna enda, uga e me kap ncidahken sada kesetiaan si luar biasa kalak si enggo ngaloken Tuhan Yesus, kai pe tantangan si hadapina. Bahkan anakna e me kap mate. Iancam ka ndeharana. Seh maka kai nina? Ya, "Ku tak ingkar, ku tak ingkar." Bahkan iancam pe geluhna, ibunuh ia nina, "Adi la kam menadingken Yesus e kam ibunuh," nina, tapi kai sidah kita, ia tetap setia. "I have decided to follow Jesus." Ya, saya sudah memutuskan, ya, untuk mengikut Yesus. Em kalak si setia, em kalak si nggejapken anugerah ras perkuah ate Dibata. Jadi kuakap semangat si enda me si perlu kuakap i bas paksa si genduari enda, uga gelahna kita enda setia i tengah-tengah kegeluhenta, lit pe ancamen, lit la bagi ukurta, apalagi bas paksa si genduari enda. Sebab kai perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita setia e, yakin ras tek kita. Tuhan pasti e me kap mereken kemalemen ate man banta. I bas penutupna mungkin banci ituriken kami kerna lit sekalak raja, dua anakna. Nina bapa enda tah raja enda man anakku, "Aku enggo metua, kam gantiken aku." E maka guna si e untuk jadi pemimpin raja la mudah, anakku. Harus ites. E maka to lawes kam nadingken e me kap rumah enda. To, dalanindu dalin e. Tapi saranku man bandu, adi lit kari persimpangen, ola kam ku kiri, tapi ku kemuhenlah kam. E maka berkat anak ndai. Tapi kai si terjadi bas sada persimpangen, sekalak anak ndai lawes ia ku kiri. Janah i bas kiri ndai kepeken i je lit dunia, e me kap si meriah-meriah. Hedonisme ras si debanna. Seh maka lupa ia kai si pedahken bapana. Tapi sekalak anak ndai, ingetna kai si kataken bapana, makana ula kam kari kumpak kiri, tapi ku kemuhen kam. E maka ibegikenna kata bapana, taat ras setia ia. Tapi kepeken la mudah i bas dalan si bentasina. Lit kerangen, bas kerangen ndai pe lit binatang buas ras si debanna. Si erbahanca makana ia pe mberat akapna mentasisa kerangen ndai. Tapi bagem ipala-palaina, taat, patuh, setia ia. La terjenge saja ngenca kepeken dalan si man bentasina ndai kepeken memasuki sada terongen, terongen ndai pe si gelap ka, si erbahanca merangkak ia, tapi bagem ipala-palaina merangkak kap ndu ia seh makana kai si terjadi, i bas ujung terowongan ndai lit sada cahaya, janah arem ia naik ku datas, seh maka kedungenna kai, kepeken i bas ujung e me kap cahaya ndai lit i je kepeken pintu keluar, janah i bas pintu keluar ndai e merupaken pintu rahasia, e me kap menuju kursi kinirajan bapana, si enggo siap menyambut anakna ndai. Seh maka ialo-alo bapa ndai, "Mari nakku," iendeskenna estafet, e me kap kepemimpinan raja ndai. Malem ate bapa ndai, tentu malem ka ate anak ndai. Tentu i bas sada enda labo hal si mudah, guna banci seh enda kok si perlu kita erlajar bagi anak ndai. Anak si apai kita? Apakah anak si ku bas geluh hedonis ndai? Atau anak si ndai ipala-palaina min gia berat, ternyata kepeken lit maksud bapana ndai untuk membentuk ia, sebab kai? Ibentasina tantangen, perbeben, pergumulen, ia merangkak ras debanna, ternyata membentuk daya juang, daya tahan, sebab e iperluken sebagai sekalak raja. Janah e tentuna la sia-sia. Janah sidah uga kedungenna lit pintu, e me si terbuka menuju ku tahta bapana, em upah kalak si setia. Kuakap enda pe perlu man banta, la si angkal e sieteh. Mungkin kita pe mentasi terongen si gelap denga i bas paksa si genduari enda. Gelap siakap, tapi yakin kita, adi si terusi e, si dalani e, setia e, ujungna kari bagi ndai ka nge sidatken kita e me kap cahaya si nuntun, si mbabai jalan keluar, dalan pulah, malem atenta. Tek kita makana lit nge kemalemen ate di balik tantangen si hadapi kita i bas paksa si genduari enda. Langa sidah, tapi yakin kita. E maka mari dage setia kita terus i bas ngikutken Tuhan, tandana kita anak-anakNa terus sipuji Ia, gelah alu bage malem ate Dibata Bapa pe nandangi kita kerinana. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Bapa, enggo aloken kami jenda kataNdu, Kam dage si masu-masusa, gelah kami pe tetap setia ngikutken Kam, ngergai perkuah ateNdu, keselamaten si enggo aloken kami, gelah alu bage Bapa, malem pe ateNdu natap kami. Jadi anak-anak si setia i bas ndalani kegeluhen enda, sekali pe mungkin i bas paksa si genduari enda, gelap man kami, melala misteri, la iangkal erti kami kai si terjadi i bas paksa si genduari enda. Tapi dalini kami bas teruh perkuah ateNdu, sebab tek kami, kalak si patuh, taat ras setia, pasti ndatken kemalemen ate. Sebab Tuhan kami Yesus, reh kami nembah mungkuk ku adep-adepenNdu. Amin.